Pa nima treskanja. Lijevo. Jel sad ti vidiš gdje je trag, kako treba voziti? Nešto malo. Drž se lijeve strane, tu si sigurniji. Nije svejedno, jel? Aj malo daj gasa. Malo. Nikad ne gledaj doli. Lijevo. Lijevo. Desno. Pa nije na tvoje treskanje. Ajde zelen bača. Di gledaš ti? Daj gasa malo, aj. Lijevo. Tako. Desno, još. Lijevo.